Dok, kucingku sakit pilek, agak batuk, dan nafsu makan berkurang. Pernah dikasih obat pilek tetes namun tidak sembuh. Aku harus bagaimana ya, Dok? Oke, untuk Florence nih, yang hewannya ada pilek, ada batuk, langsung dibawa ke dokter hewan ya. Jangan pakai obat-obatan yang mungkin Florence bisa beli di pet shop ataupun beli di online. Karena apa? Karena dosisnya nanti tidak tepat, yang ada kucingnya tidak sembuh-sembuh. So, harus dibawa kemana sih? Bawa kemana lagi? Kalau bukan di